Evet arkadaşlar, iş planı eğitimine, business plan eğitimine aslında tanışma videosuna hoş geldiniz. Ben Levent Kutay, iş planı ve pazarlama danışmanı olarak karşınızdayım. Ben bu videoyu hazırlarken aslında iş planı ile ilgili size belli başlıklar ifade edeceğim. Bu iş planı nedir, amacı nedir, niçin hazırlıyoruz ve aynı zamanda beni tanımanız için de bir tanışma videosu olarak düşündüm. Aslında bunu bir tanışma videosu olarak lütfen kabul edin. Aşağıda lkutay@gmail.com adresimden bana ulaşabilirsiniz. Bir sorunuz, öneriniz veya düşünceniz olursa bunu memnuniyetle cevap verebilirim. Bunun dışında ben şu anda kendi işimi yapıyorum. Kendi işimi COSGAP desteğiyle kurdum. Yani bu iş planlarını real hayatta hazırlamış biriyim. Yurt içi, yurt dışı birçok firmaya bu planları hazırladım. Bunun önemini gerçekten çok iyi anlamış biriyim. Ve bu tecrübelerini de size burada aktarmak istiyorum. Bu eğitimde zaten bu tecrübeleri içeriyor olacak. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Şimdi iş planı eğitimi aslında bahsettiğim gibi bu eğitim tamamen gerçek hayat tecrübelerinden kaynaklanıyor. Oradan geliyor ve size bu şekilde aktarılıyor. O bakımdan ben sizi bu konuda şanslı görüyorum. Çünkü gerçekten birebir yaşanmış örnekler, birebir yaşanmış tecrübeler, COSGAP süreçleri, COSGAP'e sunuma hazırladığım bu sunumu onlara aktardım, ikna ettim, hibeye aldım, işimi kurdum. Bunların hepsi adım adım yaşanmış hikayeler. Daha sonra bunun konuda danışmanlık vermeye başladım. Yurt içinde ve yurt dışında pek çok firmaya, özellikle kamu kurum ve kuruluşlarına veya bankalara işleriyle ilgili finansman sağlayabilmeleri için veya ortak bulayabilmeleri için veya en azından ileride bahsedeceğim gibi kendilerine bir yol haritası çizebilmeleri için iş planlara ihtiyaçları vardı ve bunları hazırladım. Bu bağlamda bu bilgilerin size çok faydalı olacağına inanıyorum. Şimdi burada iş planı eğitiminin amacı aslında ister girişimci olun, ister yönetici olun, ister öğrenci olun veya iş hayatına yeni atılacak biri olun. Yapacağınız işle ilgili işinizi profesyonelce yapan kişi, kültürünü, imajını oluşturmak arkadaşlar. Diğer bir konu ise zaten işin teknik kısmını öğrenmek. Bu teknik kısmın içerisinde ne var? Pazarlama planı var, finansal plan var, ürün planı var, hizmet planı var gibi. Bunu zaten eğitimde görüyor olacağız. Ben iş planını arkadaşlar şu şekilde tanımlıyorum. İşinizle ilgili hayalleriniz, ulaşmak istediğiniz veya gelmek istediğiniz, yani kısaca aslında kendinizi görmek istediğiniz konumun gerçek ve reel verilere dayandırılarak, ki burada araştırmalar yaparak hareket ediyoruz. Bunun planlı, programlı ve alternatifli değişkenleri de ortaya konularak somut bir hale indirilmesi iş planıdır. Nokta. Aslında iş planı bu. Biz de zaten bunu görüyor olacağız. İş planı nedir ya da niye iş planı yapmak istersiniz? Bir kere kendinizi, çevrenizi, müşterilerinizi, finansman kuruluşlarını, ortaklarınızı ikna edebilmek için, kendinizi bu sürece inandırabilmek için çok etkili bir yöntemdir iş planı. Bu bağlamda size çok büyük faydası olacaktır. Bunu bilmenizi isterim. Ben iş planını şu şekilde tanımlıyorum arkadaşlar. İş ile ilgili yapılacaklarınızın öncelikle somut bir ifadesi. İkincisi de işinizin yol haritası. Yani bunlar aslında bir iş planını realiteye indirmek. İkincisi de yol haritası çıkartarak gideceğiniz yolları, stepleri, adımları net bir şekilde görebilmek. Bu iş planı eğitiminde veya şu anki tanışma videosunda ufak bir parantezle size açmak istiyorum. Bir iş planı sadece bir şeyi burada eğitim verirken teknik olarak anlatmanın dışında bazı görüş, düşünce ve fikirleri de veya belki de felsefeleri de size aktarmak istiyorum. Tabii bunun iyi olduğunu düşünerek size aktarmak istiyorum. Kullanmamak her zaman size ait olacak. Ama bir işi yapacaksan en iyisini yap vizyonu ile hareket etmek işinize çok artı değer katacaktır. Bu zaten aynı zamanda sizin bir yere bir iş yapma biçiminizle de ilintili olacaktır.
Arkadaşlar iş planı yapacağınız işin başlangıç ilk noktasıdır. Başlangıç noktasıdır. Bunu unutmayın. Bir hedef çizdiniz, bir yol haritası çizdiniz, bir amaca doğru gitmek istiyorsunuz. İş planı bu işin ilk noktası, işin başlangıç noktası olacaktır. Bilginiz olsun. Neden iş planı hazırlıyoruz? Çünkü birçok firmalar, birçok kurum ve kuruluşlar, yabancı firmalar, Avrupa Birliği fonları, KOSGEB bu konuda çok ciddi destekler veriyorlar girişimcilere. Kadın girişimciler de keza öyle. Bu bağlamda iş planı önemli. Çünkü burada bir iş planı istiyorlar sizden. Burada karşınıza çıkıyor. Yani sizin girişimci olarak işinizi hayata geçirmenizde gerçekten çok etkili olacak bir somut plan, iş planı. Bir de bunun güzel tarafından da bahsetmek istiyorum. Aslında bazen hayatımızda, gazetelerde, medyada veya duymuşsunuzdur başarı hikayelerinde işte sıfırdan gelip birçok noktalara gelen büyük çabalarla, büyük uğraşlarla kişiler görüyoruz. Aslında bu insanlar da iş planı buna bir motive kaynağı olabiliyor. İşte yurt dışına çıkıp iş kuranlar, Türkiye'de büyük mücadeleler verip daha sonra kendi işinin patronu olan ve iyi cirolar yakalayan firmalar görebiliyoruz ve bunların gün geçtikçe sayısı artıyor. Ben yine burada hani birkaç önceki slayttaki gibi işinizi en iyi şekilde yapmakla ilgili bir bilgi vermiştim. Burada bir başka bilgi daha vermek istiyorum. Aslında siz yaptığınız işi nerede görüyorsanız osunuz. Bu slaytı da aslında bunun için koydum. Yani burada bir küçüklük, büyüklük, global Türkiye, bölgesellik bir meselesi değil. Sadece bu bakış açısını kazanabilmeniz açısından. Çünkü artık global dediğimiz kavram da gelişen teknolojilerde o kadar ulaşılabilir bir noktaya geldi ki internetle, sosyal mecralarla. Ama siz burada kendinizi yaptığınız işi nerede görüyorsanız aslında osunuz ifadesini de unutmamanızı istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bunu bir eğitim videosu olarak düşünmedim. Bir tanışma videosu olarak size düşündüm. Sizlerin beni tanıması adına ve bu iş planlarıyla ilgili ufak tefek bilgiler verebilmek adına. İş planı eğitimin yakında ben dijital ortamlarda anlatıyor olacağım. Bunun dışında her türlü soru, öneri, talep ve görüşleriniz için levkuta@gmail.com adresimden bana ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım iyi eğitimlerde, güzel işlerde beraber olacağız. Teşekkür ederim. Saygılar.